nja, ndirenda gutuga. Yes. Ale, ale. Ya nani? Ya Michael wa mami. Mwanzo wapi? Waraga Boys. Waraga Boys. Muthenya umwe nkiuga ndembagia ng'ina muciri, mwana ucio wa Murikaruji, mwana ucio wa Miru. Ninacaritie tubia twa kurica ngara, na mundu muka uyu gangara ici niwe wakwa. Namutembeagia mburia kana ni kwaga kuai, atakinya kundu kwegucaga ngigweta. Namutembeagia mburia kana ni kwaga kuai, atakinya kundu kwegucaga ngigweta. Iuga ni mutembeia i, i tondu ciibo. Ngibura ngari burutani na ngitoma au i, ni makanika ndware ni tondu ngari ti kiathi. Na ngimwira ni ugutuika ndereba wetu i, ngena basi ya kwonagia mungi ya bururi uria ubana. Twakinya Mitheru ngimwira twangire nithi i, na ngimwira bani boka thambia kwirire. Twakinya Mitheru ngimwira twangire nithi i, na ngimwira bani boka thambia kwirire. Bandu banakwira andu engi. Ngithi ngimutembeia Miru bakubi yonthe i, wa bandu ngwetaga maindia na gikena muno. Ninabukite Daudi Makutano Miru i, kirathi gia atongoria aingi baria tukerekia. Nkiigua mbiriria kuuga kende kurara Miru i, ruciu gwake ae na cuburi andu aya me thina. Gugituika tutikurara ni tuthi utuku i, twakinya mwisoni ngari igitura tairi baba. Tugicenjia tai wa wega tukiuga tuthii, niana ndianamenya njamba icio ciaumire naku. Ngareka ungiona tunywa Sabina gikundwa rubi, ng'ina muciri akienda kung'athia gikundwa nai. Makindeberera ngigua mambira we mbunda i, ndeta mbeca nkimanengera miitu ikinathii. Makindeberera ngigua mambira we mbunda i, ndeta mbeca nkimanengera na ngari ikinathii. Ngibitha kioro, ngiburira Karimi thimu i, ngimwira mbire kibici kiria gituki naku. Akimbire na mieri ithatu atagikia ritho i, amaragia na thimu akimwira riciti nai. Ngimwira riu tukwaria uguo ni aba ngubu i, ngari ndiri na mbeca ndiri niki kiathii nacio. Ngimwira riu tukwaria uguo ni aba ngubu i, ngari ndiri na mbeca ndiri niki kiandunya. Hapo sawa. Ish. Hapo sawa, hapo sawa. Hapo sawa, hapo sawa. Ngibanga mbocere ng'ina wa muciri kaba i, ndakae kumenya mwongithia ni nthakame riakwa. Ngibanga mbocere ng'ina wa muciri kaba i, ndakae kumenya mwongithia ni nthakame riakwa. Ngimwira ni ngukomborera rumu rario wenka i, Tondu ngari ni nabingithirie kwa mundu mugo. Akimbira ingi kai wa ngarara nyikai. Na akimbira gugikia ngethire rijokie. Uramuka akethira ngari ni ciokirue i. Ambirira mundu mugo ucio ndakubenia. Wangi namenya makamenya. Makamenya wangi namenya makamenya. Makamenya ni nthakame yakwa makamenya. Makamenya kumanyarira makamenya. Makamenya kumanyarira makamenya mangi mbika nai. Hapo sawa. Makamenya. Hapo sawa. Makamenya wangi namenya makamenya. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Very good evening. Thaa 4 cia kiruki ndeka ni 37. Karibuni tena zaidi kiri Kilabu Weru. Tunaanza anza. Yes, sir. Nindi msanii omba kwithwa akiambagira tu kidogo, kenda omba kwithwa akiringithagia tuigue twi majiga, Yes. twi mantuni, yani inaweza. Yes. Ende nabo bakwithwa bagitagia request kiri 23578. Ukona mwanka inya Godi mthe abanga au the bure. Bana. Eto witoro. No kuthima. Auga no mwanga makamenya. Makamenya. Yani leo. Imbio, mthe vile imbio waigua? Kwi kio waire gwaku? Ndaigua ri, ndaigua au kwa mwakuru athithia bureta stage. Ethiria ngari ikairi. Michael, uraigua ata mukuru? Ndi sawa. Wi majiga? Ndi masinga. Kinya tio twi majiga twi sawa. So, bado nindi wambira waringa turwimbo twiri. Waringa turwimbo twiri, twiri, set yaku ubangite ata ntugu ya imunthi? Set yakwa mbangite kwinira masambiki kiria makwenda, kiria magwitia nikio tukwina, na tukamaboya tutithanie namo nkinya ithaa riria tugukorwa turi guku. Tumanengererie kiria makwenda. Ii, so, kantu bakumenye witagwa ata na kwenu iku, na iri wambire kwina? Yes. Kwa mariitwa mbitagwa Michael wa Mami, kijana wa Meru. Ugu nibu niitaga kwa muziki. No kibandeni mbitagwa Michael Mwendia. Nyumite itura ria Tharaka Nithi, bantu betagwa Mbaraga. Nio mbitaga Mbaraga Boys. Uri Chuka Town, wigurukaga na ciringi 100 na bikibiki. Ti bantu baracha, uri Chuka Town. Chuka Town nio town iria tuceraga. Ino nio town yetu. Kwoguo uri Chuka Town, ukamenda no umone. Na ugikorwa ntikaraga ku, ndikaraga Nairobi. No uri Chuka Town itakori gwetu. Ire wambire kwina? Nambirie kwina, kwambiria kwina wega kambuga ni 2017. Nio nambirie kwina. Mbere ni nainainaga kuma 2013 nambirie kwina ugu kwiruta nyimbo. Na ngacoka nkaina nyimbo iria cia kiria cia collab, iria cia keyboard na ki. No ntarekondete rwimbo ruu. Rwimbo ruu nrekondete rukegua kenda mbitikirika music. Ni Sweet Karimi narekondire 2017. Sweet Karimi? Sweet Karimi. Ruu ni rwimbo ruu nainire, ni uria nerirwe ni antu ma gwetu Miru, mine Kimiru. Mbere nainaga na lugha ciingi. Waina, waina Gikuu mbere ingi? Naina Gikuu. Mbere narekondaga nyimbo na Gikuu. Ngicoka ngitungana na muntu ugu Musamaria mwema Mumiru. Akimbira kuringana na buu winaga wega, na buu witikirikite nginya ni Gikuu, ukaina na Kimiru. Miru maugwacha iguru gukira uguo kwina thaa ino. Nibo namwirire, ona gataga nkibota kwina Kimiru. Namwira tiga nibange. Na mubere wiki ciiri. Wiki ciiri nakorwa mbangite rwimbo, na nkiramwira ni naru, tutungane studio record. Ona gatetheru. Nathire narwigirira, ntigwitia nginya kikana kikana supporter na iriku ya gutarwa. Yes, na rwimbo rwauma ruri sawa nontu narekondera, niamonetie nginya studio mbega iria nkurekondera, narekondi rwimbo rwauma. Kuma uri rwimbo nambiririe kinywa ria, nambire kwina Kimiru. Ii. Oh yes, Villa ari mbira na kwenda kuthoma kiri nyamuri kiri Facebook, bura antu botwira wako ndani. Yes. Twambirite na ba Diana. Diana ariuga niko ndani, ndani kwa mpigo, tena zaidi. Ariuga hapo, agecoka agekira emoji ya fire, fire, fire. Acoka akauga na Ramare King mwenyewe, iyo song ya Ramare King ije. Yani aruria, yeye ni fire, si fire. Yeye ni fire! Yeye ni fire! Kevin Muguna ariuga munyanya Mister Cross come through. Acoka akauga ni moto, yani bin moto. Oh, yes. Michene, Captain Afsal ariuga Isli, Maua, Ndakas, Andy Last, Dominic Maura na kuona pia. Kuna Silas Mweka aliuga Nchiro representing Kathura David ameweka yani zile emoji za fire, yani matano ri. Rua ri, kana narua. Rua ri. Rua ri. Rua ri. Hakuna mtu anataka kuongea. Wote wanaongea na through emoji. Barekira, turende ndi ukathira kiri Facebook. Chwa, twikirite mo, twi live. Yes. Kiri page ya Weru FM 96.4. Na kinya kiri page ya Weru TV. Weka fire. Yes. Dunga fire hapo. Yani kakinini, kakikuweza, ukishindwa kuongea, eka tu emoji za fire. Finya hapo. Finya hapo. Oh, yes. Tukaita kinya kiri thimu. 0720926284. Yes. Kana 0780869607. Nukwenda kubauria muri kiuria twina mwiruria agu. Kiri keyboard turia twi sawa, bukethia antu bubere nya ki kamera au bubere. Yes. Bubere mea babaragia na nie. Nkabanenkere kinya, bukari mbonenkere, mbanenkere kinya ki Tubanenkere mic. Kinya muri ki mic yogo. Yes. Wanaweza salimia watu. Tuanze kwa gitaa, ataongea pia. Haya, safi ndio huyo. Etagwa Morgan. Leo ni fire bin fire. Aya, Morgan, ngoja, Morgan. Morgan, gitaa uguchetha ni bass guitar, ni lead guitar kana ni iriku? Lead guitar. Wagwan. Nani mbitagwa Mark na Ibugi. Naona, keyboard. Nice. Aya, nani mbitagwa Mwiruri. Chetha drum. Na nkuga ibwega kiri mafans ba Weru TV. Nitugwatire mutambo au, yes, ki radio na ki TV. Mwanka Thursday yu, na tujienjoy twinthe. Oh yes, katwitige simu kama mbili hapo. Kwa simu wawili hapo. Akumaruka 0720926284 kana 0780869607. Tupige story hapa. Umba kwithwa ugiturunasikizia wapi wapi kana uriona uri ntari iriku. Hello. Hello, hello. Woza, woza, woza dayo. Mugeni muno. Mwa muno. Gichuka kiu mwakiere watia bai? Gichuka, gichuka bai ni kiomu. Ndakora matano ni afadhali, lakini undaigua aki. Mwakorwo eta stage. Utaigua rwimbo ruu maina ruriri? Ruu rwa Karisia nga vau vuva nivo arume magitaga atia? Agu nivo marumire, nivo mendete. Nivo makucagira. Kwogu nketheria Michael sana. Niwe ainete rwimbo ruria rwa Njami ya Thika kana tiwe? Ii, tuu arie noe. Michael? Yes. Natia nthaka? Kwega sana. Ubite mono ndakwira. Ii. Ni murio munanku na sauti mbega mono. Asante sana. Niwe winete rwimbo ruu rwa Njami ya Thika? Ii, Thika Road, Njami ya Thika Road, ii. Ta ukina tunenkeria ku ndikuthikiria ni chuka ni nthikiria na nkona nio. Oh. Ii, turi ndene ne tumukaritie mwinthe. Karibuni sana. Na mwi sawa kabisa. Thank you. Vil. Woza. Ndona muntu wa Kimbundi agutukitie bungwa nkinya kiongo. Ndakora muntu wa Kimbundi tiga, yani, mea ndari muringi wa Kimbundi matano. Kitambo sana. Lakini nandi mea inkwa nda advance ndatonya kiri deck. Ukaumba tukunenkerie twona kwa gakiringa. Ntiumba bro, ntiumba. Mea tugakunenkera. Ntiumba. Ntiumba. Kambuge uma. Tugakunenkera. Mbuga Mwiruri, Purity nukwenda muri mic inu iria ugara? Sawa, ari sawa. Ari sawa. Tugakunenkere twone kautha buru. Ari ntiumba. Katwitike uyu wa muthia kenda tucoka rwimbo. Hello. Hello. Uria ya kuma antu betu Kiongo. Baba. Ana bwana wangu ta John Mburoko kwa tuko tumbikira. Ruriku? Mbikira album Londi rwa Jerusalem. Lakini alafu kangukume muzemba. Ukamenya tukiwa naro twina band. Eh? Twina band. Band ya kuringira. Band ya kuringira. Murandindira ruru rwa Jerusalem, ruru album Londi. Aya. Jerusalem, album Londi. Alafu kambikire Daniel Rubeta. Alafu mbikire Sawe Simba kuma Lichoti. Na Mwandakala kuma Nkwela na Masi Karafu. Na Mujeri Catherine. Na Salome Gauruo na Muzimba. Na Lubashiri Mwenda. Na Gitonga kuma Muthara na Suleiman kuma Githieri. Na Patrick Kiraya kuma Tondone. Aya, asante. Pamoja kinara. Tucoke rwimbo. Thaa 4 ciakarukia 46. I think twicoka. Tia ntonyere kiri Weru FM, nontu ndatonya kiri Weru TV. Vincent Mutugi ariuga from Ngojo ako tuned in. Kwina Kinyua Pure Hearted, ariuga niko ndani ya show nawakilisha KK, Haru mtaani kwa Njo Atheru Ruuji na Igembe Central. Kuna David Joe unasema uko tuned in. Kuna Eriko Marian from Egandene. Kuna Lois Mole unasema uko tuned in. Oh, yes. Yes, na tumesema matano. Ingia pale kwenye Facebook, kiri Weru FM, kana kiri Weru TV. Ukiona inaweza? Yes. Unafinya nini? Weka emoji ya fire. Kama hujafollow, ufollow. Na alafu unafinya share. I tell you. Yes. So, Michael, turiambira ko? Katwambire na cia, ini makwenda cia Kimiru. Yes. So, ikari ku tutongera au kenda bebanga? Tumainire Sweet Karimi. Aya, inya gwi sawa, au majiga. Twende kazi, band mko tayari? Aya, twende kazi. Ninonire message ciaku, Sweet Karimi, ninonire message ciaku, Sweet Karimi, ugite ni kwenda kumona, Sweet Karimi, ugite ni kwenda kumona, Sweet Karimi, Sweet Karimi, Sweet Karimi, Sweet Karimi, Sweet Karimi, Sweet Karimi, maiko ni nguca kwenu kanwa, Sweet Karimi, wa mami ni nguca kwenu, Sweet Karimi, twonane na aciari maku, Sweet Karimi, twonane na aciari maku, Sweet Karimi, tubangane uria tugutura, Sweet Karimi, tubangane uria tugutura, Sweet Karimi, ngwinukie gwetu Mbaraga, Sweet Karimi, ngwinukie gwetu Mbaraga, Sweet Karimi, Sweet Karimi. Kairitu we mumbe wega, Sweet Karimi, kairitu we mumbe wega, Sweet Karimi, njarumi we na ya gutosa, Sweet Karimi, njarumi we na ya gutosa, Sweet Karimi, Ngai akumbire au maraji, Sweet Karimi, Ngai akumbire au maraji, Sweet Karimi, Sweet Karimi, Sweet Karimi, maiko ni nguca kwenu kanwa, Sweet Karimi, wa mami ni nguca kwenu, Sweet Karimi, twonane na aciari maku, Sweet Karimi, twonane na aciari maku, Sweet Karimi, tubangane uria tugutura, Sweet Karimi, tubangane uria tugutura, Sweet Karimi, ngwinukie gwetu Mbaraga, Sweet Karimi, ngwinukie gwetu Mbaraga, Sweet Karimi, Sweet Karimi, Sweet Karimi. Ndingitura ndicaga mbia na mwiritu, kwao gwatwikire ni ta kuo marigiti. Tubingicanaga na arume tutikumenyana, ndindage ngitaimaga mbite gukomborwa. Ndingitura ndicaga mbia na mwiritu, kwao gwatwikire ni ta kuo marigiti. giti. Tubingicanage na arume tutakumenyana, ndindage ngitaimaga mbita gukomborwa ui. Mapenzi mau unyanyagia, ni ndikwenda tukomanite umonagia mapenzi kirugamo. Na ndi njokete kumenya ati wendo wa thakame ni ukwa kugatagata ngari niguo muntu ukumewe. Njokeria mbica ciakwa na marua, na unjokerie leso iria nagurite, ona nginya begi ciakwa cia gucuria nguo. Nii ndigitura umonjajaga na miromo we. Njokeria cionthe cionthe. Mwongano ti mbota. Giuka kwa nyungura gwangu witetaga thanga, urekora gweconete githia miru. Na nakinya kwenu ni ndekagia ngima ndito, tuge na mwi mubangite kuminithia muiko ui. Giuka kwa nyungura gwangu witetaga thanga, urekora gweconete githia miru. Na nakinya kwenu ni ndekagia ngima ndito, tuge na nyui mubangite kuminithia muiko we. Njokeria mbica ciakwa na marua, na unjokerie leso iria nagurite, ona nginya begi ciakwa cia gucuria nguo. Nii ndigitura umanjajaga na miromo ui. Ninamenyire nyukwe niyo ringagirira, ningi na mbukite kwenu ndanyumburagira. Akoragwa agucunite na kumutha kumutha, akoragwa eterere gukira nie nguruta. Ninamenyire nyukwe niyo ringagirira, ningi na mbukite kwenyu ndanyumburagira. Akoragwa agucunite na kumutha kumutha, tuge akoragwa wakenda wakiria nguruta we. Njokeria mbica ciakwa na marua, na unjokerie leso iria ndagurite, ona nginya begi ciakwa cia gucuria nguo. Nii ndigitura kwenu njanjagwa na miromo ui. Utindaga ukinguta. Ngitura ndicaga mbia na mwiritu, kwao gwatwikire ni ta kuo marigiti. Tubingicanage na arume tutakumenyana, ndindage ngitaimaga mbita gukomborwa. Yeah, nan. Maiko wa mami. Nyumite gwetu mbere nthiite ya Embu, kuthi kwona muthoni wanatigite iriko. Nyumite gwetu mbere nthiite ya Embu, kuthi kwona muthoni wanatigite iriko. Aramukire kiroko ta kinasara, kiamba ngicokeria Ngai ngatho na maboya. Ngimwira thengiu Ngai ni kumbiga mwoyo, kuri matena muka kiroko kia umunthi. Ngimwira thengiu Ngai ni kumbiga mwoyo ii, kuri mari mocari marathikwa umunthi. Au. Umite Aembu, mwena ucio wa Ambu bori mami ni ndungwe. Au, ye. Giti Aembu, ii, mwena ucio wa Ambu bori mami ni ndungwe. Ikira mwiri ngari iri na ngoro ntheru, itagwa Mwendwa yumaga Gangara tene. Kira kabiu na kirimba twakinya Embu, ere ndereba amwangi athondeke mbathi. Kira kabiu na kirimba twakinya Embu, ii, ere ndereba amwangi arungamie mbathi. Au, ii, giti ya Embu, mwena ucio wa Ambu bori mami ni ndungwe. Au, ii, giti ya Embu, ii, mwena ucio wa Ambu bori mami ni ndungwe. Suti ngimbikagira akama karugama, kiamba ngimiumba mwiri na nginyua tai. Kiamba ngiroria na gicicio niguo mone kana be bandu batarathuka nithondeke. Kiamba ngiroria na gicicio niguo mone ii, kana saini cia utuku ni ironeka bandu. Au, ii, giti ya Embu, mwena ucio wa Ambu bori mami ni ndungwe. Au, ii, giti ya Embu, ii, mwena ucio wa Ambu bori mami ni ndungwe. Nauma Nairobi minukite gwetu Disemba indi ya marua. Nauma Nairobi minukite gwetu Disemba indi ya marua. Uyu ni mwibito maikone bitire ndikanatiraga marua. Uyu ni mwibito maikone bitire ndikanatiraga marua. Ii niki? Nauma Nairobi. wa mami, ni ndagire toro. Kuma tuguchati wa mami, ni ndagire toro. Tiga mbije nguone wa mami, nkoro ege na thiri. Tiga mbije nguone wa mami, ntiga gukumisi wa mami. Kandaitha bwega Kairu, tiga kwiunanga. Kandaitha bwega Kairu, tiga kwiunanga. Ni mbisi ni wendo Kairu, ugukunyamaria. Ni mbisi ni wendo Kairu, ugukunyamaria. Maiko wa mami Kairu, nthomerete wendo. Maiko wa mami Kairu, nthomerete wendo Kairu. Tiga nyambe ni unange, nthirie nthoni mwiri. Tatiga mbambe ndi unange, nthirie nthoni mwiri. Tondu metho maku wa mami mejurite wendo. Tondu metho maku wa mami mejurite wendo. Wambunira ritho wa mami, nkanyuika mbijira. Wambunira ritho wa mami, nkanyuika mbijira wa mami. Ni wendo. Ndaiguire nkumi yaku Kairu, menukite gwetu. Ndaiguire nkumi yaku Kairu, menukite gwetu. Nthaka na ciari Kairu, nowe mekugweta. Nthaka na ciari Kairu, nowe mekugweta. Akuru na ekuru Kairu, na twana tunini. Akuru na ekuru Kairu, na twana tunini Kairu. Ndaiguire nkumi yaku wa mami, turi ndaci Miru. Ndaiguire nkumi yaku wa mami, turi ndaci Miru. Wakunyire ngita wa mami, ari bauga nkemi. Wakunyire ngita wa mami, ari bauga nkemi. Ekuru na ekuru na nthaka, bothe bagikurura. Akuru na ekuru na nthaka, bothe bagikurura wa mami. Ndaiguire nkumi yaku. Miru. Bakunyire ngita wa mami, ari bauga nkemi. Bakunyire ngita wa mami, ari bauga nkemi. Akuru na nthaka batiari, bothe bagikurura. Akuru na ekuru wa mami, nabo bauga nkemi wa mami. Hapo sawa. Oh yes. Hapo shikilia hapo, hapo, hapo sawa. Hapo sawa, saa ngapi? Saa 5 dakika 11. Yes. A very good evening. Karibuni tena sana kiri, Yes. Turuga tukuri Kimiru. Na mtu twina Michael, twaringa kaseti kamwe agu toi, turuga kamwe toi toi. Wanakubali mea. Kwina baria batakwelewa nyamu ri gichuka kidogo. Bakauria, "Ni ndamu ni ya kudambia mwana audio kana ni mbio?" No, so, ndenda kuthoma nyamu ri SMS cia bairi bathatu. Twigue ukiwa wapi, wapi. Bwega sana, mtu etagwa ni Kathure, anasema yuko ndani. Kimanje tuko locked, tuko ni Thuranira, T Sura, Freedom Lucky, kuthugani, oh, ni ucheretwa? Mugatash, show iko moto tena sana, indi mbirira asanii bau biombo ni baguchetha wega muno. Gichuka bai, Gichuka, Gichuka ni gikuumu tu. Ni gikiumu. Gichuka ni kiumu. Musioka, AKA Caster Fire, guitarist. Arauga ni guitarist wa Commander Stars Orchestra. Twi Sweet Conlare. So sasa wadau, ukakwithwa nukwenda kuretwa aga kinya kiri show. Aria na atiaga. Yes. Watumese, kwa ngerekano kwi wagutumite thaino auga, kinya bo ibaringaga band. Tutakuleta. Yes. Ti gwa, turuga itugukirie ndi asanii baba nyamuri ba Kimiru kinya bo. Kira bachethaga, ikethwa ri chonjo. Na baretumana? 23578. Ama pia pale kwenye Facebook. Oh, yes. Ara kiri Weru FM. Page ya Weru. Kana kinya kiri Weru TV. I tell you. No uremwa, no ukinyire ara Facebook. MC Tash Music. Oh, yes. Kana koga chwa kinya feel. Yes. So, katha nontu ni nkwenda umbirie muntu nujire na mugeni, Michael. Nontu nujire na mugeni kinya witu kwenda tumunenkere kaanya na aringa mugithi. Igo kumuintroduce. Lakini ni mbere yagu, urimbira kwira show bangite na ntere cia Miru. Ii, na so, kuria Tharaka Nithi. Ii, baria Kathwana. Kirabu gitagwa County Palace, kiri au Rubis. Ii, so ino ni ya tariki 9. Saturday ino turi nio. Yes. Ino tuthiite. Ii, njite. Ii, yes. Ni show nene muno, muno, muno. Ii. Ona sikundi ino ngwiciria igekinyia. Mubati mwikinyie ona mwe, by the way. Tukuranieni. Ni show ya gukuria Kimiru na kugwatanira. Oh, yes. Ii, tontu twina aini different. Twina aini ba Kimiru, aini ba Gikuu. Twijite, bajite gutunyitirira nikenda Gikuu, Kimiru tuthie na mbere. Koguo urimbira Saturday ino ugachetha ara County Palace, Saturday ino. County Palace. Ara County Palace. County Palace. Kwambiria thaa ing'ana mwanka thaa ing'ana? Kuma 5 nkinya 5 cia kirauko. Kuma 5 ugoro. Ii, nkinya 5 cia kirauko. Kwina kio bukuria? Kwina kio bukuria? Kuthungira ni tukurithia ciringi 200, nikenda muntu wonthe ungibota gwikinyia atikaremwe ni gwikinyia. Ni turithia 200 peke yake. Kuma au watonya ukanyua kiria wendaga. Mukethirwa na mau? Tukethirwa na aini Kathumba, tutongoretue ni Ndemethio Junior. Turi na muntu ugwitwa Black Beauty. Turi na Judy Gakena Ngobu. Yes. Turi na Muthuri Musee. Turi na njamba itagwa David Njoe. Turi na njamba iria bo ya Tharaka icikene muno, inaga nyimbo zino cia kibucho. Itagwa atia njamba ino itagwa? Kirigauru? Kirigauru, yes. Kirigauru SM. Yes. SM kijana. Nani ni Michael wa Mami. Ni niu ni ndungamite na mbandi ino. Ni untu ni niu nkwenda kuwaoreka kwetu Tharaka Nithi. Mache, mamenye kuria nyumite. Oh, yes. Na mamenye nyimbo iria twendete. Yes. Oh, yes. Ino nontu nujire na mugeni, twiretagwa ata kenda aja na nwakethania, tuigue kidogo. Mugeni etagwa ata? Mugeni uyu ti mugeni muno. Nontu ni ngwiciria namo ni ethaa mukumenyana. Kana muticene? Keke, tumea ndi mea mugeni gwe ngakuria. Igwe ujire na mugeni bwana twire. Ti mugeni muno. Ti mugeni metho nontu ni nkwona ekarire ta kamumenyani rwa tene. No ni mugeni kuri mashabiki. Ki mashabiki. No guguturira ino ti mugeni. Kabisa. Marietwa make etagwa Siro. Etagwo Siro wa Njoki. Etagwo Siro wa Njoki. Niwe riu winaga Gikuu pure. Mugithi wa Gikuu. Siro wa Njoki. Siro wa Njoki. Matano ri? Siro wa Njoki. Matano ri? Ankwenda utitethera mbere. Uga event iu nayo ni 8 August. Kana ntariki kana? 8 August. Ke? Event. Ii yenye unaenda kuimba, ne ntuku iriku? Saturday. Ni Saturday. Saturday. Saturday ino ii. Matano. Ankwenda kwaria ri, Empress Sister me nathikirite. Twarie nawe, atwe kanya. Saa tu twikae? Yes. Tera, saa tu aki, tera. Ukomenya wi saa tu. Sunday, munene. Kindly. Ntuku ciiri. Aya, Siro kathi ara kirima kinya we, kenda omba kwithwa akituringagira set yake. Yes. Mugithi indi tukwigua ino cia Kimiru kinya cio. Na nontu naye na ambiririe akiya, mai kwambiria akiya, atiya wenka. Ambirie brori. Ntikusaninka. Aya na mugeni. Katumuigue. Katwigue Siro, ukawata yaku, ukawata, nwaruta unaweza toa. Njere mtolee. Njere unaweza toa hiyo nini? Mtolee stand. Unaweza toa stand. Ngoja, ngoja atoe stand hapo. Toa Siro. Aondolewe. Siro, kwana atia? Ni kwega muno. Wikuo? Ndikuo muno. Riu ri, tunaanza wapi? Turambiriria na Ruba. Njitagwo Siro wa Njoki. Kuma Murang'a, Gatanga. Andu a Gatanga, ni twamugeithia. Andu a Murang'a. Na twamugeithia ringi. Andu a nyumba, ni twamugeithia na twamugeithia ringi. Ndakora sauti nayo ri? Bro. Ni nyi nkona uria kung'ang'ana na kunyanyia na. Huyu sasa akautha bure ataitania hapo. So, nitakupunguzia hapo, nafikiri nitampunguzia yake kidogo. Tabakethie kairi, keithia andu a Murang'a, andu a Gatanga makeithie. Nyambirie na andu a Miru. Tondu nio ndirona nio me online muno. Andu a Miru muriega? Turiega. Njitagwo Siro wa Njoki, Gatanga Murang'a. Na Mugithi, na ndi YouTube, ungithi YouTube, ni ukungora kuu. Yes, na nyinaga haria ndaheo wira. Yes. Yaani akipewa kazi anakuja. Yeah. Yes. Haya, sasa, ladies and gentlemen, all the way kuma Gatanga, ni twauma Chuka, ni twathie Gatanga. Twathie Murang'a. Andu a Gatanga, andu a Chuka, andu a Miru, ni twamugeithia na turamwira atiriri. Igiku kinkwarie baba? Kuri andu a Chuka mari haha, mundu witagwa ni Muciri ni ndamugeithia. Mwekezaji. Mundu witagwa ni Njere ni ndamugeithia. Murembo witagwa ni Purity ni ndamugeithia. Ti murembo. Kamami getagwa Puri. O kamami getagwa ni Purity. Ni ka director ni ndagageithia. Na ni ndagera kari mantu-ini. Kamami getagwa Linet. Tuko fire, si fire. Sisi ni fire. Aya, sasa selector, sababu tunasema tuko tayari. Muirori, toga itho. Aya, tunaanza pole pole sasa. Twende kazi. Anasema anaanza na rumba. Listen. Wendo naguo gukwira ni uriru, ni umagia mundu iong'o. Ucio ng'ongo na ng'ongo igatuika ni riai kwa mwendwa we. Mikuyu na ndugu ni makinya, urata ni kuramata. Mundu wendete aria angi ndari undu kana kindu anginwa. Okay. Wendo naguo ngukwira ni uriru, ni umagia mundu iungo. Nacio ng'ongo ni gatuikaniria, iyo nginya kwa mwendwa, ii. Mikuyu na ndugu ni makinya, urata ni kuramata. Mundu wendete aria ungi ndari undu kana kindu angi. Oi Ngai, ng'ana ng'ambisa, ng'ambisa, ngamisi maria twekaga. Na tumaica tuthaka simple, andu magatwa ndimaya. Iki ni njiguaga ndamenya niwe wa mbere. Kuruguria wendo uyu wakwa, icoi ukana njithi. Betha ituntu iria njiraga kuika ni mwikuruko. Na ndari mathiite mekariko mena maciria mauthu. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamisi maria twekaga. Na tumaica tuthaka simple, andu magatwa ndimaya. Ngithura ucokerere, coka guo. Ukautia aria wautagia ni wa njoki ngaorera. Okay. Wendo naguo ngukwira ni urimu, kaĩ ũtaririkanaga? Cira nĩra wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkeninĩra. Andũ ya mĩbuto na mĩbuto, hey. Atumia. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica, ngamisi maria twekaga. Tumaica tuthaka simple, andu magatwa ndimaya. Ngithura ucokerere, kumagwo ni gucokagwo. Ukautia aria wautagia, niwe njoki ngaorera. Andũ naguo ngukwira ni urimu, kaĩ ũtaririkanaga? Ciranĩra wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkeninĩra. Andũ ya mĩbuto na mĩbuto, atumia tũrĩra tu. Icio nĩ gũkiranĩrĩria, ĩ, ona gũkiranĩrĩria. Oi, Ngai. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica, ngamisi maria twekaga. Tumaica tuthaka simple, andu magatwa ndimaya. Ngithura ucokerere, kumagwo ni gucokagwo. Ukautia aria wautagia, niwe njoki ngaorera. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica, ngamisi maria twekaga. Tumaica tuthaka simple, andu magatwa ndimaya. Ngithura ucokerere, kumagwo ni gucokagwo. Ukautia aria wautagia, niwe njoki ngao. Aiye. Wendo mwega wi murio i. Wendo. Okay. Wendo njiganite, njiguaga njiganire wega, na ngaigua maisha me mega. Ngakirigwa mwenyendi, ni undu uriku ucio ingiona? Uthukia mutwe ni ngwitiria wai mwendo twi guku nthi. We niwe njata yakwa, mubaru nwakwa mwene. Acangene mwingi wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. We niwe njata yakwa, mubaru nwakwa mwene. Acangene mwingi wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. Waka, waka. Ni njui wega sweetie, onawe ni unyenda. Wacagurire gatagatine kaingi angi mari na mbeca. Twoe Ngai witu, atuige na ngoro imwe, na thutha-ini ni tugakenaga uyu tukiria matunda. We niwe njata yakwa, rubaru rwakwa mwene. Acangene mwingi wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. We niwe njata yakwa, rubaru rwakwa mwene. Acangene mwingi wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. Okay. Aciari aku nakwa, nio kiumo gitu. Twaimire methini-maini yakwa, tukimae gitio. Ciana ici citu nawe, nicio maua maitu. Ucige wega imetametaga, waiga tunyita mutwe. We niwe njata yakwa, rubaru rwakwa mwene. Acangene mwingi wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. We niwe njata yakwa, rubaru rwakwa mwene. Acangene mwingi wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. Andu aya kwona guku, matete meciria maingi. Ndeto ciao citinyaga sweet, aingi matuna mbamba. Andu aya kwona guku, matete meciria maingi. Ndeto ciao citinyaga sweet, uthinge matuna mbamba. We niwe njata yakwa, rubaru rwakwa mwene. Acangene mwingi wa gathagu, ikeno ciakwa nowe wiki. We niwe njata yakwa, rubaru rwakwa mwene. Acangene mwingi wa gathagu. Aya. Ni wanyonera mwiretu muthaka mweru muriri, mwiretu tari inagende, wambite Ngai akiendaga. Ndero nionwo gikomba na nioete gitambaya, na nguo ya madoadoa na iratu cia raba. Mwiretu mwega mono na mumandu mono na mwendi ageni. Naetwa oro agathukia kiongo, akona wega no athie. Aria othe ongikorwo ari marakara reke marikire, ndugecirie wike uru, macicoka mucii. Ndirageria kwiuria gitumi kia mwendo andige, na ndio ndona meto, kana kiuria ngaremwo ni gucokia. Ire andu thiaga nyingi thenema cia wendo na mbica, ciothe tuthiaga nawe, ugucoka mucii. Mwiritu mwega mono na mumandu mono na mwendi ageni, naetworo agathukia kiongo, akona wega no athie. Aria othe angikorwo ari marakara reke marikire, ndugecirie wike uru, macicoka mucii. Ndugecirie wike uru, oi Ngai, macicoka mucii. Nithiite thitenji cionthe ngamacania na ndinamwona. Ngambirira kwa mugithi ngakoro ciono indi wathie. Ngathie kinya Nyamakima ndimacarie thitenji ya gwitu. Erwa au ndakinyite, maithori maitika. Mwiritu mwega mono na mumandu mono na mwendi ageni. Naetworo agathukia kiongo, akona wega no athie. Aria othe ongikorwo ari marakara reke marikire, ndugecirie wike uru, macicoka mucii. Ndugecirie wikwo, macicoka mucii. Ndagutumire Mombasa, iriaine riria inene, kirire ngongoto ya ndino ya wendo. Ndagutumire Mombasa, iriaine riria inene, kirire ngongoto ya ndino ya wendo, wewe. Okay. Mwendo akinya Mombasa, ukiingira meri ni ugithia. Kuraya na ni cira ndole, njetereire ngugutwa. Mwendo akinya Mombasa, ukiingira meri ni ugithia. Kuraya na ni cira ndole, njetereire ngugutwa. Okay. Ika Michael wa mama. Gutiri undu muru ndarie, tutubangite ikimbimbi. Metana na tugicitiga we, patapatine Mombasa. Gutiri undu muru ndarie, tutubangite ikimbimbi. Metana na tugicitiga we, pata, aiye. Gutiri undu muru ndarie, tutubangite ikimbimbi. Metana na tugicitiga we, patapatine Mombasa. Gutiri undu muru ndarie, tutubangite ikimbimbi. Metana na tugicitiga pata, aiye. Tareke kirondo ndakautia, maendi ya wanja kurira. Na indi ithui tutiganaga, tweraniire iriko cimurio. Manjirire ngiumira wira-ini, ngacukira thitiji ya kwanyu. Njukia nguyire tugaturanie, sweetie. Njoega ndugu munyendi, woi itaragwa na makinya. Kathure ngoma na ngoro yonthe, ucange koro akungireire. Kana gatonyera na cele akuwe, makona ti wega tuikanie. No tumenie nderute mwoyo riu. Okay. Njoe kwa mutumia wa gwitu, wetira ndikagia na mundu. Ucaraga githina tuko, andu imbekaga guceka imburia. Na nagikorwo niathite kwanyu, tondu arikanwa thumu mururu. Ona ndamenya tukwiumba imwe o riu. Kinyite gwakwa riu twinuke, tugaturanie tigana na andu. Ndeto cia sweet itinyaga, ungimetikia sweet ni ora. Tugakoroge muthingi witu, tondu riu nowe tunyendete. Kwaria matu tigiaro amwe, sweet. Ona mucene ae, sweet. Umarire njaro ndukamathikiriria. Oi, enda mucene ae, sweet. Umarire njaro ndukamathikiriria. Okay. Oi, maragia kwene kwao kiagai. Umarire njaro ndukamathikiriria. Sweet, maragia kwene kwao kiagai. Umarire njaro ndukamathikiriria. Oi, enda mucene ae, sweet. Umarire njaro ndukamathikiriria. Oi, enda mucene ae, sweet. Umarire njaro nduka. Aye. Mwendo ni ngukuria kiuria, nawe citi unjokerie. Tondu ndikwenda kuana, tondu turere akarimo. Riu ni ningwendete, ndukanjige na ciang'ango, ndukanjagagie ta mai, wairutu-ini mwendwa wakwa. Woi Ngai. Okay. Mwendo wakwa wanjiraga, utwire oyaga Ngai, niguo kwonithanie nanie, Ngai akigua yoya riaku. Waigaga ngigwitikira, wendo rindi ukenda ungi, riu ngwona wendo witu, ni munjuge mwendo wakwa. Woi Ngai. Okay. Ithabu riaku ria wendo, ria gutara na kuruta, rimwe no rikutanjira, igekara ngena makwa. Okorwo ni ndi ithabu-ini ria kuruta nyumba urira, kiure gataro moika, njuge thi ndaigana rui. Woi Ngai. Okay. Arata kuma kwiraga, unyende tigane nanie, ngituika mutumia, rutaga wira wa kuina. Tinienda kwiringiriria, icira njoki ndiakue, niwe wokire kunjetha, na no akiui ndi o muini. Woi Ngai. Okay. Gwakwa riu gwatuikire utari kwa mbarita, nduire uragirwa thimu, ni thu cia wendo uyu witu. Ngwiragwo ndigane nawe, kana nyenje itari mai, ngirumagwo irumi njuru, mwendo na ngakiririria. Aiye. Nitwendanire nawe na ngiuga nigugweterera, urikie kothi wethaga ntange niguo thutha-ini tugaturania. Ni warikire kothi munyundi na kiandikwa wira, uri wa njira, ni na ruguru kindu wakwa kana ni itherero, nukamuthia niko nkarurukagia mwatu, wekaike switi mugogota na tendera, kurikanira gutingegire ndeto ietene. Okay. Ndugamia iratu ciaku munyendi ugene kinya ri, no ririkane ati ni tini gatutura kana gatukirwo. Nduraga gwetereire munyendi kinya, oi Ngai. Tene, tene ni tene, tene. No kamuthia niko karurukagia mutu. Weka ike switi mugongo tana tendera. Urikanira gutingia kinya ndeto yetana. Ninyongegete maingi na ngaitokwa ni minyaka, ngarumwa mono, nkinyururagia nyendaga ngaikio ni muraika. Ana karo kwika nikwo kunaga gikwiyatha, hinguria maitho, urore wone thu ciaku na irajikiria migwi, no kamuthia niko karurukagia mwatu. Wika ike switi mugongo tana tendera, kurikanira gutingegi. Aye. Nindukatiga guthii tondu wathie, twarikanire njuke umuthi twonane, kiriko gitu nawe kiari githeru, na nokio ndukatiga guthii rugama. Matatu cia gwitu tondu ithiraga tene, mbathi cia gwitu nacio ikuraga tene, okorwo ndukwaria nanie njira nyindukie. Okay. Ngai weciririe atia we tutigana, na ndukindumanire uge ndigoke. Ure thimu kana utume marua, andu a guka murata ujonore. Matatu cia gwitu tondu ithiraga tene, mbathi cia gwitu nacio ikuraga tene, okorwo ndukwaria nanie njira nyindukie. O gwitu Gataga. Kumagara ni kwega ni ndeonera, mugeni utari mwene ndari mutugi. Ningiconoka ngiuga ni waitiria, ndoka ngenete warega oiga. Matatu cia gwitu tondu ithiraga tene, mbathi cia gwitu nacio ikuraga tene, okorwo ndukwaria nanie njira nyindukie. Wendo wathira ngoro ndungagirirwa, ninyonete ngiaingi tiwe wa mbere, ningiconoka ngiuga ni waitiria, ndoka ngenete warega, oi Ngai. Matatu cia gwitu tondu ithiraga tene, mbathi cia gwitu nacio ikuraga tene, okorwo ndukwaria nanie njira. Aiye. Nituranire nawe mwanake, tukiria thina, thina wari munene. Ukirutaniria na ningirutaniria, kinya tukigia na kindu gitu. Ndigua rona mia kiugo, ithe wa Sarafina, ng'ombe na mburi, cinjira igioka. No ti kuracia baba ni gucokia ngatho, nigokiririria muthuri wakwa. Sumbukia. Nigothika ikanda ndichakwirite. No ende riu ndandi nieneanete. Ndandi Salimu ndoya maundekere. Riu aronomia kiugo ithe wa Sarafina. Ng'ombe na mburi cinjira igiuka. No ti kuracia baba, nigucokia ngatho, nigukiririria muthuri wakwa. Uka, tumbukia. Endora gicagini, endathire ngeiko, tugikarania, tukianjia kwiaka. Ngea mugunda riu ndimaga macani, na ngea twana ndari tugwitage guka. Riu aronomia kiugo ithe wa Sarafina, ng'ombe na mburi cinjira igiuka. No ti kuracia baba, nigucokia ngatho, nigukiririria muthuri wakwa. Okay. Nikundi ngiuka ngakora mikaito, ndimwire atiri, nindoiga ni sorry, tondu nirutire kundira college, namenya ndoka na mburi ya woroyo, riu aronomia kiugo ithe wa Sarafina, ng'ombe na mburi cinjira igiuka. No ti kuracia baba, nigucokia ngatho, nigukiririria muthuri wakwa. Okay. Ena aciari aria ndakorire makinyamukira ta mwana wao, nginyagia nyonaga tari o ndandi na mami, nindemoera Ngai amarathime. Riu aronomia kiugo ithe wa Sarafina, ng'ombe na mburi cinjira igiuka. No ti kuracia baba, nigucokia ngatho, nigukiri ai. Kari koko wathire ithe wa twana twakwa, kai watungire nyoni njuru. Ciana ni irarira ni undu wa kurarira, makiuragia dadi wawe ku. Ona korwo ri kuraya Nairobi kana Mandera, kuu wathire no nguka. Ona korwo ri kuraya Nairobi kana Mandera, kuu wathire no nguka ndi muira. Okay. Wandigiire ciana ithatu na kamwe ka rukenge, wona kauta gakae ngima. Ng'ombe ni ciri iria ritituraga, wona kanyota gakae mai. Ona korwo ri kuraya Nairobi kana Mandera, kuu wathire no nguka. Ona korwo ri kuraya Nairobi kana Mandera, kuu wathire no nguka ndi muira. No nguka. Ndi rugendo gatagati, gatagati ka mathina, kana ka mwenda na kangi ng'ong'o. Karia kangi guku kwaria Mwathani, nteithie ciana ici taria wateithirie Musa weru-ini. Ona korwo ri kuraya Nairobi kana Mandera, kuu wathire no nguka. Ona korwo ri kuraya Nairobi kana Mandera, kuu wathire no nguka ndi muira. No nguka. Kaĩ warĩirwo nĩ ciao ũkĩhikania sana, njiguaga kuingia rahisi. Kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana wa Hamisi. Hata kama ulioa Zainabu mwana wa Hamisi, nitawaleta watoto wako. Hata kama ulioa Zainabu mwana wa Hamisi, nitawaleta watoto wako. Muthithi Sisters wanakuletea watoto wako. Hebu chukua. Oh. Oragirwo king'arama ndakigwa, ongaga nyina kometia ari mukuu. Okorwo niwe sukari ndikunjua, we githie tucemanagirie bara. Nie ndigwo ni kurera ciana ciakwa. Wendo indi tuge ti wa mundu umwe, wathira ndikwingiriria ringi. Waka, waka. Uingira guriri na buroni, kaindagire migwita ya njege, wiriga kunjira thie rumu yakwa, atene ngunungagiriria njoi, wagithie tucemanagirie bara, nie ndigwo ni kurera ciana ciakwa, wendo indi tuge ti wa mundu umwe, wathira ndikwirikiriria ringi. Okay. Hapo sawa. Cha, cha. One, two, three, sema. Hapo sawa, hapo fiti, hapo chonjo. Ala, ithaa 6 yani itigarite ndarika 2. Yaba. Yani tumepiga mugithi hapa. Ndiendaga mea tuga tucokere. Director etagwa ni P. Ambira antu abo, Kairitu, kairitu ketagwa P. Muntu kuuga twarie Gikuyu bururu, bro. Kairitu gagwitwa ni P ri. Kairitu ketagwa ni Purity. Karanjira atiriri. Antu baba. Botha buri bari ngwika rugo kidogo. Bari ngwika rugo. Nkwenda kuuga na Gikuyu indi. Antu aba bari ngwika rugo kidogo. Ai, ngikuuma. Sasa kwa lugha ya Kiswahili basi asema, wapige tama la maji. Wapige tama la maji. Nontu bagicokera no mwanka ri, akiumaruka. Samido ni muhunjia. Ehe. Mea Sampole. Mtambo itwa Sampole. Iriwa yani. Lakini anasema sasa kwanza mnaweza tu pigwa hata na kaupepo tu hapo kidogo. Yes. Mugicokera, mukirudi tu hapo msikuwe na wasiwasi. Ithuĩ tũrĩ ageni. Mea Sampole se drami nkona ta kore irwe ero gwetekana. Etwa Mwiruri. Mwiruri. Mwiruri othie ukirudi, ukirudi twaka kaju. Ukirudi, atwako kaju. Arute nandi nyamure kagoti kwi kiuria, mbere msee wa piano eta, kwi kiuria nkuurua aja. Mtu wa piano. Na honestly, wale watu wengi wameniuliza, wanauliza, "Bro, are we brothers?" Sawa. Agachoke. Agicokera lazima sasa atakuwa anajibu sasa hapo. Lakini sasa nataka tuitike simu mbili tatu. Yes. 0720926284 kana 0780869607. Mea twambire, bakiambira kuringa nyamure ka mugithi, baikuthiaga bwega, lakini bachoka wakaanza wakacoordinate ikakuwa kila kitu. Yes. Ichwa chwa. Chwa, chwa, chwa. Jeresi, umtafutie tumaji hapo jamani. Kenda uthaburi. Akina. Ethirwa akiuthaburi agicokera. So watu wawili watatu kwenye simu. Wacha tusikie huyu. Woza, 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 woza. Matano. Matano ni muunjia. Na matano ni maraya. Umechoma wewe. Sasa huyu ametoka wapi huyu sasa? Nyumete Chuka. Uyu aumite Chuka. No, akuga matano. Na ari tugira tiga kuga aumite Chuka. Niyo mbuite nkathie Chuka. Ari, tugire, ari, matano. Thayu. Tuliagree uti mantu ja Chuka. Eba, ebera umenye ni chuka ingi studio. Umite na matano itugire. Umite na? Aumite risabu. Uma, uma ni. Uti mantu ja chuka. Nandi rwimbo ruu matano akwina ri? Itia request. Kairi version ciigana nontu niu mbici ruu ndaina. Kairitu gakwa wanenea. Ehe. Matano, ti ruu ni ruu rungi gwe. Ruriku? Ruu rwa matano ni maya. We, we, we. We, we. Matano ni muunjia. Muunjia kwao. Kwa mamia mukami. Kwa mamia mukami. Kanitha kariku kau? Ukambithira ndingite injili. Ai, nyamu ii icire kubua ii. Keke, bwaigua ata? Ai, ni mbigua muri mwanya nau ndani buru. Uriona kirembo na atagu? Muri munanku, muri mburaga. Kinuke kana matano. Endelea matano. Ariuga, ariuga. Endelea matano. Woza! Uza, uza, uza. Woza de chwa chwa. Chwa, chwa, chwa. Itia request yaku mukuru. Uni mbikirwe rwa Ndemethio. Rwa Ndemethio. Rwa Ndemethio. Aya, ruriku? Ene, ene, ene. Ya Ndemethio. Mwenda sambiki Osiasi ndi makandune. Sawa, akwigua. Ii. Safi. Maruga ata? Auga ene ya Ndemethio. Ya Ndemethio. Geoffrey Mutembe aruga ata? Mea ncambe nkona ni ukuthanga muno. Aruga tukuri Kimiru? Ii, how are you? How are you kuria ri Kimiru? Aiya Kikuyu language, aiya Kikuyu language. Oh. Kikuyu. Itwambire nkuthukania ni ndiathingira. Lakini ri, sisi wote ni wa mlima. Ari kairi, na kairi kinya ncambe ria first hour. Twambire, i sasawa, ena concern sasawa. Ii. Lakini ara twambire, ati ukurio labda. Yes. Oh, yes. Na tukiambiria, twambire tukuri Kimiru. Bas. Tusikie huyu. Hello. Matano. Yeah. Ai, babu, leo imeshika nari. Babu, inaweza. Wallahi, leo mmegonga ndipo, mtu wangu. Nakwambia, ndugu. Yaani leo tumepiga ile inaitwa Beggars Point. Wewe, wewe. Lakini Diana, kwani kuna kitu wanga nakula chini ya maji? Ija huwa hapa. Nakuthukia. Ama wanga anakimbia hapo Kiamorio, si unajua ni karibu na kwao. Matano ri? We niekee murio wa matano bwana hapo negwe. Eh? Murio wa matano. Ah. Murio wa makano. Ile ya Muthengi Ndagara ile. Oh. Ya Kirinda. Murio wa makano. Oh, by the way, hata mi kuna ile ya Muthengi wa Ndagara ile sijasikia. Kathambi. Si sawa matano? Gutina thina mukuru. Unaona hapa Robert saa hii? Baba ukageria onyo uringithia mutambo unda kuita akibanga. Safi, safi. Manto jam. Brrr. Yeah, brrr. Chama tu cha metho cha kanyua. Pa. Indi, Vil, tuga ri, muntu atauma aruka, akathaa nginya kuruga. Eh? Muntu. Muntu atauma aruka. Muntu kana nto murume. Ncokeria muri ni ria iguru. Mbio. Comment uyu akutha buri. Uriku? Uyu kumbira tutha buri. Irudi hapo, hapo juu. Oh, muntu witwa Geoffrey Mutembei. Utauma aruka akathaa nginya kuruga. Ii. Eh? Thaa 6 cia kiro kia ndeka ni 4. Etera. O mwira ata? Tutarikie. Hello. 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 Woza. Hello. Hey. Woza. Ni matano. Nwengwa. Mbwagirite. Ugo mwete kana kuma Kithongo Karugwa. Karibu sana bwana Karugwa, bukari ata mukuru? Bado twi sawa mzee. Show i sawa kabisa. Thank you. Na twitite bwega muno. Na turaba mwanka mwisho. Thank you. Tugucethera kariku tukiumaruka? Mbikira ma Queen Jane. Queen Jane. Ii, ni. Kariku? Ii, ni. Yeyote ya Queen Jane. Kana Funny. Aya, safi. Shukran, Kana Funny. Kana Funny. Akwigua. Jere, mbitira ba band kenda tuthabure turinga kairi twina ndarika kama 15 peke yake. Matano. Kuna kitu nataka urudie. Wera Godfrey Mutembei atia? Muntu atauma aruka, akathaa nginya kuruga. Muntu atauma aruka, akathaa nginya kuruga. Ibwega tuka learn, Yes. Tukegua na aria kungi kinya bo bakaraga ata. Yes. Tukegua Gikamba bakaraga ata. Ne Swahili gakauga atia? Kiswahili? Ii. Aya, nechunku. Eh? Kiswahili atuthigire wakagwi. Kiswahili nechunku gakauga atiri. Tutiri wakagwi, asiyetoka. Asiyetoka. Asiyetoka nyumbani mwao. Asifia mamaye kupika. Bas. Huyu ametoka, eh? Eh, huyu ametoweka. Huyu akumaruka. Yes. Urenda kumbira mwirori aringe ya muri mwanka, kwa kuringa giempeke ti muchetho? Yeah, ba. Yeah? Ndakora na mutano ri. So, indi twambire namo na request bura antu bauga agu, Ndakora. Mwirori ena ndarika cingi 15 peke yake. Indi me nkona. Twirikia in the next ndarika 15. Ii. So, request iria cietu agu. Ii. Mwirori tonga giempe uka iria antu begue. Ndakora mwirori athithini mutano. Na kirasi kiu kionthe ndenda gwita next. Lakini kulingana na uria nkona mwirori athithini, bro. Mi nimetokea. Bauga kwambiria ara ri? Matano ni muunjia. Ati. Kairetu gakwa wanenea. Ati matano ni muunjia. We unaenda off key. Mwirori to, kairetu gakwa wanenea. Ati. Na, na, na. Na, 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 na. Hapo sawa. Wathikiriria athikiriria niugeteithia. Andu a nyomba nitwamugeithia. Kairetu gakwa wanenea. Maitu ndukanatuike nduriri, ninyonete maingi gugukira. Wathikiriria niugeteithia, wathikiriria niugeteithia. Kairetu gakwa wanenea, maitu ndukanatuike nduriri, ninyonete maingi gukira. Wathikiriria niugeteithia, wathikiriria niugeteithia. Kairetu gakwa wanenea, maitu ndukanatuike nduriri, ninyonete maingi gugukira. Wathikiriria niugeteithia, wathikiriria niugeteithia. Okay. Special request. Munyendi wakwa wa nkoro, sweet, sweet. Nduraga ngwetereire ndi na yoru. Munyendi wakwa wa nkoro, sweet, sweet. Nduraga ngwetereire ndi na yoru. Mwendwa kuma wathie ruraya, nimeketa tu wendo witu numenyereire. Wi sweet wakwa, mwendwa kuma wathie ruraya, nimeketa tu wendo witu numenyereire. Wi sweet wakwa. Special request ya Queen Jane. Kuma wandiga ndionaga gwa kugerera, nikurumwa ni arata kwona ni wira-ini. Kuma wandiga ndionaga gwa kugerera, nikurumwa ni arata kuma. Ngiragwa ndaga gwicanura, ngona na kando ngiragwa tengainira yogo, waima ruraya njiragwa ndaga gwicanura, waima ruraya njiragwa ngainira yogo, mwendo gacoka. Kuma wandiga ndionaga gwa kugerera, nikurumwa ni arata aria mwari thiriti. Kuma wandiga ndionaga gwa kugerera, nikurumwa ni arata aria mwari thiriti. Njiragwa ndaga gwicanura, ngona na kando ngiragwa tengainira yogo, waima ruraya njiragwa ndaga gwicanura, Kwana na kandu akira gwatengainira yogo, wendo wacoka. Okay. Ti muikari wa mutine woi, muikari wa mutine woi, niaitha bweri ang'ake wo, tiga niwe na wendo waku. Sweet ndio ingiritake wo, tigana na maragi haya. Niende pura pante yaku, we wanjirire Wanjiku, wo. Uma tatigana na maitu, niwe riu unakagira, wo, niwe windiaga keni, na ndiri ndona ng'aragu, wo, tigana nao maragie, niende pura pante yaku, we wanjirire Wanjiku, wo. Wega waku na wendo waku, nicio itumite nungare, wo, gatonyitithania na ciana, kinya cukari ndingigia, wo, tigana na maragia, ndiende pura pete yaku, we wanjirire Wanjiku, wo. Special request ya Demetrio. Wega waku na wendo waku, nicio itumite nungare, wo, gatonyitithania na ciana, kinya cukari ndingigia, wo, tigana na maragia, niende pura pate yaku, we wanjirire Wanjiku, wo, tigana na maragia, niende pura pate yaku, we wanjirire Wanjiku. Gutiri kindu, gutiri kindu kia muria thina ta kumenya e mundu kwendete. Mundu gwiciragia na mawega, kioyaga kuwera wega. Gutiri kindu kia muria thina ta kumenya e mundu kwendete. Mundu gwiciragia na mawega, kioyaga kuwera wega. Ai, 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 akuruga. We Wanjiku ni akwendete na nkoro yonthe. Ai, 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 akuruga. We Wanjiku ni akwendete na nkoro yonthe. We, we. Okay. Ndigwitaga my sweetheart, kindu kiega kwi indo cionthe cia nthi. Wi gikeno kana kwina thina, we niwe keno cia nkoro yakwa. Ndigwitaga my sweetheart, kindu kiega kwi indo cionthe cia nthi. Wi gikeno kana kwina thina, we niwe keno cia nkoro yakwa. Ai, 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 ni Eciro. Ewa Mwendwa Njoki ndimwendete na ngoro yonthe. Ai, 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 ni uciro. Ii wa Njoki ndimwendete na ngoro yonthe, wewe. Uka. Gutura ngwendete kindu wakwa, tene na tene ikeno ciakwa. Ueithagia giti kuri andu, na menyagirire ngoro yaku. Gutura ngwendete kindu wakwa, tene na tene ikeno ciakwa. Ueithagia giti kuri andu, na menyagirire ngoro yaku. Ai, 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 akuruga. We Wanjiku ni akwendete na ngoro yonthe. Ai, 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 akuruga. We Wanjiku ni akwendete. Ai, ai. Oh, yes. Na uru wake no ukariwa na uru ebi. Gutiri wathi ukariri iguru, ii. Ndukae kwona ta wakirithia mono, ii, nie. Wendo wa ndunya ngwendete wanengere ungi. Ona we ugatunywo ngwendete utigwo kirira, ii, biu. Waka, waka. Ndikana ngeka nayo ndekere maroro. Uguo ndiraigua onawe noguo ukaigua ibi. O ndiraturwo onawe ugaturwo meri. Thina inene wonage igana roe ndari. Kumiriria Ngai no akae wakwa. Uria gutari indi ngona mari no ngitene. One, two, three, four. Oh, yes. Hapo sawa. Okay. Eni ya mwiso kanjira ntigoko iki. Nyone gikiro mbete menya nduri wakwa eniyo. Yandikite na uria wonthe wanumite. Ona we karumo ukaigua kwiruta i muoyo. Hapo sawa. Hapo chonjo. Hapo noma. Wagwan, wagwan, hapo noma. Saa 6 dakika 19. Yes. We, katurikangirie. Tuginye kwenderea mwanka, no tuthi mwanka rukiri. Ni ukweli. Ni ukweli. Ndiuga nontu ruu kwina kungi tuthiite. Ti lakini sasa ruju. Imeweza sana. Matano. Ti ruju. Ni saa ingine. To masaa ingine. Masaa ingine. Turenda kutha buri kurikirie, tunasema asanteni nontu kutha buri na ati. Lakini sasa urimbira hata wewe sasa utakuwa unakuja Meru. Ako sawa by the way. No mlima. Eh? Nakuona mlima. Cousins, salimia cousins, salimia cousins. Salimia cousins. Hi, cousins. Hi, makuzo. Wako chonjo, wako sawa, kila kitu iko sawa, eh? Okay, so, labda tuambie sasa show zako, tutakupata wapi kwa social media? Okay. Mi naitwa Shiro wa Njoki, kila mahali. Kila mahali, kila mahali online. Najiita Shiro wa Njoki. Etagwa ni Shiro wa Njoki, ehe. Facebook, Instagram, na guku kungi. Kuna show unapanga mahali? Okay. Thaa ici ndiri handu no ningatwara Michael haria. Haretwa atia? Etagwa, kuritwa ni County Palace. County Palace. Ningatwara Michael. Yes. Oh yes, so tukuje kwa wingi, tupatane hapo, eh? Ii, muke kwa wingi. Na thaa ici ndiri handu, ungikorwo wina kirabu, no unjitire, na no ngene muno. Basi, inyi tukabanga, gwe bukwenda bwona akiya kwina au kwenu, ikethwa ri chonjo, ikethwa i majiga. Inya kaya karinga, "Endi sorry mono, muiritu wa Kang'ethe." Ndikuendeti njuke na ndiokire. Ninderirwo ni warakarire muno, ii. Hapo sawa, yani, kumbe hizo zote no umbe kutha bakiringaga. We ukiambiwa muziki yeyote unaweza piga tu yeyote. Yote, yote. Asante. So sasa tukitoka turuga asanteni tena sana mafans betu, turuga inaweza sana Vil. Onya nkuga atiri matano. Tukiumagara, nontu mbiji mkuu ako tuned in. Si ako tuned in? I'm sure of our CEO. Twamurete kana captain. Dayo nagwite credo. Credo. Dayo ana deserve. Ana deserve. Anapiga kazi safi. Dayo ibwega sana, tena sana. Kwina mtu akugaga tutambire na cia Kimiru, tumewaambia tulianza hata na muziki ya Kimiru. Yes, lakini pia Dayo amemuengage pale. So Dayo deserve a credit. Ningutikia nontu wa mkuu anasikiza. Dayo deserve a credit. Wimbira mbine kathambi ara tukirikiria? Nandi tukiumara, ndirenda wina kaku kamwe. Kathambi kana ikariku? No mbine kathambi gutina thina. Kathambi? No, ti kathambi. Ndirenda kaku kangi uketawa atia? Kangi bwinite na Singo. Na Singo? Ii. Kariku? Ii? Urenda kariku? Ti uni. Njere nenkeria mic inu iri yagu. Muthikiria. No nthina nontu sasa tunamalizia, ibwega sana kiri nataka Purity. Uende hapo. Ibwega sana. Nitakuja, nitasonga tu hapo. Ndenda stand, nkathukie stand. Sawa, sawa, Njere. Alafu juu unaona kuna mtu anapiga. Nkwendage. Ti kathambi, ti atugo warenda kariku. Ndumia, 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 kala. Alo. Sawa, sawa, sasa juu anatoka pia. Si umalizie sasa kipindi. Hakuna, sawa. Hakuna mahali unaenda. We, hakuna, Matano. Hakuna mahali Matano anaenda, si ndio? Tajira Matano atiriri. Atiri handu arathie. Ah, gutiri handu arathie, Matano umeambiwa. Na wire muiritu ucio atiriri, aretwo Jerry Gado. Acia, araigua. We, umwire atiriri. Araita Siro wa Njoki. Siro wa Njoki? Nitwekena muno, ii. Siro, Siro. Nontu wa gucira kwa Weru FM na Weru TV na digital Maina wa Muthoni. Ruciu ngakorwo na rwimbo kana ndumo andu etagwo aha Chogoria, Kirurumwe. Ruciu ni muthenya wa kuhura mugithi kana Sunday. Na nitwagikena, nitwagikena. Tugagucerera. Ucere kaingi kaingi. Thank you. Ii. Aya, sasa. Sasa, hapo tumesikia sasa. Unataka kusikia Matano akipiga ngoma yake gani? Ah, huyu ametoweka. Halo. Imbire kalambi wetu thi. Bill. Woza. Kana wathi kunamu. Kwani hawalali? Ari, baba tata kumama. No thaa ingi twi mwana wa Chogoria. Uria Matano ndi mami ambi mukinaga mugithi. Nakuigua, nakuigua agucokerie. Urenda ata? Ndi uria uremburia, kethwa ntimamite ni mbi nkumamia bukinaga rwimbo ruu noru ugu. Inainia. Na ndiri. Inainia nkoro. Na ndiri. Inainia. Dayo. Inainia. Dayo, Dayo tukienda. Dayo tukienda, urenda Matano aina rwimbo ruriku? Ni ainere Ciku wa Njoki rwimbo ruu rwa Ngakwendaga. Ngakwendaga mami. Ngakwendaga nkwendage, sweetie. Kenda inya mamu amukamia mugwata na skando. Ii. Akamwelewa amenyage ni ka kurimi, ni mutua gucwira mukamia. Acitetera akethirwa e right. Ituthiite, thaa ikuthira. We, credit kenda kuthira bwana. We, Matano. Sasa mwanze kutoa sadaka. Aya, rete, inamuriaga. Urenda i? Asante, director, etwa Deputy. Ii. Chama itawa Jere, kwa hiyo kamera iko hapo. Tiga kuwa director. Uga kairitu ka director. Kairitu getagwa Purity. Niko director. Nika director Ala, mundu wa kamera. Mundu wa kamera. Lakini matano tukienda, umse wa keyboard. Manze nimeona comment mingi. Nyethera tutachithoma. Uni nkwenda kari. Ehe, yes, hiyo sasa. Musimbo. Uni nkwenda kari. Katwambire Kathambi. Yes. Aya, sasa tunatoka na turiambire na Kathambi. Yes. Twende. Mwarimu Imenti, eyo tuthi gwetu Tharaka, ubakinyagire nka. Mwari Kathambi mbirana ta wendaga, ikirikene insu mbere ya kuruba ntura. Twariunga tauni nthaka igutworota, wakinya skokonyo, nkegua mwanya. Ukanthukia. Inainia, inainia, inainia nkoro. Inainia, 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 inainia nkoro. Inainia, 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 inainia nkoro. Inainia, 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 inainia nkoro. Mwari Kathambi mbirana ta wendaga, ngikirikana insu mbere ya kuruba ntura. Twariunga tauni nthaka igutworota, wakinya skokonya, nkegua mwanya. Ukanthukia. Mwarimu Imenti, iyo tuthi gwetu Tharaka, ubakinyagire nko, nko, ukamuntwa inko, ngagukura nko, nkegua mwanya nkoro, ukanthukia. Uni nkwenda kamusimbo, uni nkwenda kari, uni nkwenda kamurembo, uni nkwenda kari. Gati na mantu ga kirikiri, ni na mantu ga kirikiri. Ni sana, oh yes. Tunatoka ise, imeweza, kesho ni siku. Amumayo ratwanyire aretanwa nkoro yo. Tari ntheko. Etagwa Man Kenya. Aha. Uyu ni uriku? Ongeza offbeat. Martin Mwitikiria. Yeah. Rutari ntheko. Tunasema asanteni ise. Iji ni Weru TV.